Kei te kaha te kōrerotia o te hauora hinengaro i ēnei rā nei. Kei te haere tētahi wahine Māori 35 ngā tau, arā a Pikihuia Pōmare, ki tētahi hui iwi taketake ka tū ki Poihākena. Ko te hauora hinengaro te kaupapa. Kei te kauhau ia ki taua hui mō āna mahi hauora hinengaro me ōna wheako mate hinengaro. Kua whakatū kaupapa ia hei āwhina i te tangata ki te kimi i te hauora hinengaro, he kaupapa e tūāpapa ana ki ngā mātāpono me ngā uara Māori. Nei rā te pūrongo a Whatitiri Te Wake. He tohunga mātai hinengaro Māori. Of engaging and connecting with each other. Ao noa, pō noa, ko te whakaū i te tirohanga Māori te mahi, hei oranga wairua, hei oranga hinengaro. Ko taku tino hiahia kia whakarewa, kia hikina i ngā tikanga me te mātauranga o tātou tūpuna, kia noho Tāngainga kia noho rite pea ki ngā mātauranga o te ao Pākehā. Ko Pikihuia Te Raukura Kura Kaupapa Aho Matua tuatahi ki te mahi hei pukenga ako whare wānanga mātai hinengaro. Me te aha ko te tūāpapa o āna mahi ko te kaupapa Māori. Nā whai anō tāna karanga ki te iwi Māori. Kia kaha ake te te tū o ngā Māori i roto i tērā mahi, kia puta ai te reo, kia puta ai ngā whakaaro Māori, kia puta ai te mātauranga Māori, ā, kia noho tahi ngā Māori, kia noho kanohi ki te kanohi, ā, kia noho i raro i te whanaungatanga. Ā, e whakautu ana a Pikihuia i te reo karanga o te iwi moemoeā, kia whakaatu atu e ia ngā hua o te whakaū i ngā kaupapa Māori hei rongoa mō ngā take mātai hinengaro. Me te ara e, ā, e taea e tātou te whakapiri atu ki ō tātou, tō tātou Māoritanga, tō tātou ake whakapapa kia, ā, rongo i ngā rongoa kei roto i aua mea katoa, te waiata, te whaikōrero, te karanga, ngā rongoa Māori, te ngahere, te moana. Engari arā ngā akoranga o te ao hurihuri i tāna taki i te ara o angitū i roto i te rāngai nei. I tīmata au te whare wānanga i Te Waihapu ana au, 18 noa iho ōku tau i taua wā. Engari nā te kaha tautoko o tōku whānau i ahau ki te whai i te mātauranga, ā, ka uru atu au ki roto i te mahi mātai hinengaro. Ā te wiki e tū mai nei ka rūnanga atu ngā iwi taketake o te ao ki Poihākena. Ā, mā te hui nei e whakatinana te whakatauki ko tāu rourou, ko tāku rourou ka ora te iwi. Whatitiri te wake, te karere.